Саламатсыздар ма достор, біліп жүрегімге жазыламыз, лайк басамыз. Мыналар дегеніміз детский деген бар, ол мына жерде де қазір парольмен шығады. Так, міне детский Samsung Kids деген бар, Samsung Kids, және мына жерде бір басасыздар төменге, оны қосу үшін жалпы сіздерде болмайды, бір екінші төменге жанын ақсырып жүресіздер. Детский режим дегенді қосасыздар, болды. Бала енді мына жерге басса шығып кетпейді, ортаға басса шығып кетпейді, включение басып қалады балдар. Міне тек қана балалардың арнайы, өзінің, былай айтқанда, сіз телефон, өзіңіздің телефоныңызды бересіздер, өте керемет. Жақсы, мықты екен. Біліп жүремін жазыламыз, лайк басамыз, мой браузер дейді. Ал бал Samsung сондай балаларға арнап кері көрдіңіз, әже мынандай шықпайды. Так, мой телефон дейді қалай екен. Осындай. Так, отклонить басып тұрдым. Сөйтіп кете береді. Так, жоғары жағында родительский контроль дейді. Ол қандай екен дейді. Мен өзім бірінші рет көріп тұрмын. Родительский бір минутасы бар өзінің. Керемет. Жақсы, Samsung компаниясының өзінен келген несі, өз телефоныңызды бір балаларға бергенде өте керемет.